Dyma'r trydydd orsaf yma'r Nghydeilyn Llanelwy. Mae Iesu yn syrthio am y tro cyntaf, ac mae'n rhan o set o wneud jyst 5 mlynedd yn ôl gan Gymdeithas Cefwyr Pren Gogledd Cymru. Rydym yn gweld Iesu i lawr yn y llwch ar ei bengliniau o dan bwysau y groes, gyda milwr Rufeinig yn ei watwar. Mae Iesu yn brifo, wedi ei fychanu, ond mae o'n dal i lynu wrth y groes sy'n dwyn ein pechodau. A chyn bo hir fe fydd yn codi ar ei draed unwaith eto i barhau ar y ffordd i Golgotha, taith y mae'n ei gwneud i ti ac i mi. Pwy yw'r rhai rydym yn un adnabod sydd wedi baglu a syrthio mewn bywyd? Y rhai sy'n syrthio gyda blinder, neu alar, neu boen. Neu falle mai ni ydyw, yn brwydro i ddal ati o dan bwysau ein bechodau ein hunain. Ond pa gysur yw bod fod Iesu yn adnabod y lle hwn hefyd. Mae o'n ddiodde gyda ni, ochr yn ochr â ni, yn ein hannog ymlaen. Gweddion. Arglwydd Iesu, rwyt ti'n gwybod sut deimlad yw brwydro a syrthio. Cerdda gyda ni heddiw. Dangosu ni sut i gerdded gydag eraill, i wybod sut deimlad yw bod yn esgidiaeth rhywun arall. Tyd a dy gryfder, dy gysur, dy heddwch. Amen.